Pelayanan Disdukcapil Banjarmasin selawas masa pandemi COVID-19 kada dibuka secara offline, hanya melalui WA pelayanan. Tujuannya untuk menghindari kerumunan warga, karena jika dibuka secara langsung maka sudah dapat dipastikan warga terlalu banyak. Namun perekaman e-KTP di UPT nang ditempatkan di kecamatan diperbolehkan untuk melayani secara langsung. Pelayanan Disdukcapil Banjarmasin selawas masa pandemi COVID-19 kada dibuka secara offline, hanya melalui WA pelayanan. Tujuannya untuk menghindari kerumunan warga. Karena jika dibuka secara langsung, maka sudah dapat dipastikan warga nang terlalu banyak. Namun perekaman e-KTP di UPT nang ditempatkan di kecamatan diperbolehkan untuk melayani secara langsung. Demikian dipadahkan PLT Kabag Dinas Dukcapil Banjarmasin Madian, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 25 Oktober 2021. Madian menyatakan, bila warga sudah melakukan perekaman wan sudah memenuhi syarat, maka diusahakan secepatnya untuk diproses. Kita usahakan secepatnya kalau itu sudah memenuhi syarat lah. Kalau memenuhi syarat, tidak ada alasan kita tidak memproses lah. Jadi sesuai dengan moto Pak Wali kan, moto pelayanan kita kalau bisa dipercepat, jangan perlambat. Kalau jika itu bisa dipermudah, janganlah dipersulit. Kalau bisa dilaksanakan, diselesaikan hari ini ya kita selesaikan secepatnya sepanjang memenuhi syarat dan benar lah syarat yang ini disampaikan itu benar. Nah, itu tidak secepatnya kita proses. Ketika disinggung, Banjarmasin sudah berada di PPKM level 2, namun Disdukcapil masih belum membuka pelayanan langsung. Menurut Madian, perlu dilihat wan dilakukan penelaahan terlebih dahulu. Bila diperbolehkan, maka kada menutup kemungkinan pelayanan di Disdukcapil akan dibuka kembali. Namun untuk memudahkan warga yang ingin mengurus e-KTP, kartu keluarga wan lainnya, maka nantinya ujar Madian akan dibuka anjungan Dukcapil Mandiri nang siap melayani warga. Anjungan Dukcapil Mandiri ya, ini kan masih kita wacanakan, masih kita rencanakan untuk membuka di apa namanya, di Bundaran Pandang lah, Pak Jendera. Oh, iya. Siapkan untuk ruangan dan fasilitas lainnya untuk bisa melayani masyarakat secara mandiri lah. Namanya Anjungan Dukcapil Mandiri. Ya sebenarnya itu kalau ada plaza kita ada punya mall pelayanan publik, sebenarnya di situ tempatnya. Situ tempatnya, Pak. Kan.